Jon sa che sias datas egl internet van adina igl emprem en in grond computer dad ina firma e da leu vinavon al mund. Tgei ch'el sa denton buc, ei ch'in spiun ei colligiaus cun quei grond computer e sa controllar tut sias activitads. Grad tenor legia quei spiun ils mails d'amur che Jon scriva sia muronza, noda el la numra da sia carta da credit ni arcunescha el la musica che Jon teidla egl internet. Hm, penibel e malemperneivel, tratga Jon, denton nuota schi nausch, schi ditg ch'il spiun tegn per el quellas informaziuns. In spiun spiunescha gia atgnamein mo per anflar terrorists, sco per exempel quels che han siglientau ils Twin Towers da New York els 11 dils nov 2001, avon dudisch onns. Els s'audan tier l'organisaziun Al-Qaida digl Osama bin Laden che viveva el Pakistan. John ei segir buc in terrorist. Mo el metta egl internet ina foto da siu auto preferiu, d'in Porsche 911. Raquinta sin siu handy d'in urezi cun in cametg sc'ina bomba. Ed emposta in cudisch sur dal Pakistan ch'el drova per in referat en scola. E mira cheu, quellas datas plain al spiun. El Jon ha uss exact il profil d'in terrorist egl internet. Il spiun cloma ses collegas e naven dad uss vegn Jon spiunaus ora di e notg. Pac da rir per pover John. El vala ussa sco terrorist pussibel. Ils spiuns lessan ussa savair amo dapü da John per ir alla züra. E quai veramaing be pervi d'ün sbagl dal servezzan da zürezza. E co evitar tals sbagls? Fich simpel, ils spiuns ston gnir controllats. En bia tiaras decidi in derschader tgi ch'in spiun astga spiunar ora e tgi buc. E quei derschader sedrezza tenor la lescha, en quella stattan tut ils principis e las cundiziuns sco in spiun ha da luvrar. La glieud in America as dumonda uossa, scha lur servezzan da sgürezza, ils spiuns, as tegnan propcha vi da la ledscha americana. Però che va quai pro a mai? Eu sun svizzer e na american. Quei ei falliu, Armon. Sch'el Gion scriva per exempel in mail a sia amitga, la Gianna, va quei mail fetg savens ell'America. Las biaras firmas dad internet che nus duvrein ein ell'America. Ad aschia sa ei in spiun american leger els mails che nus scrivin en Svizra.